So today is the day of the wedding. Everyone is very, very nervous, excited, confused, crazed. This bald monk of a man. So boys, today's the big day. Yeah. Oh my god, I'm fucking stressed. Like You're doing a lot better than Amazon, I'll tell you that. She's just upstairs, just walking backwards and forwards going, oh my god. Come on, what are you doing? I'm translating your stuff. It's pretty good. Nervous? A bit. Yeah. But I will be fine. Well, at least you don't have to speak French like Chrissy. Voici la marée. How do you feel, Amazon? I feel like, oh my god, I'm gonna cry. But it's gonna be the most beautiful day of your life. I'm gonna look fat. No, you look gorgeous. oh my god, I'm gonna get married. Oh my god. And promises, how to be brave, how can I love when I'm afraid to fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step Voici la mariée. Heart beats fast, colors and promises, how to be brave, how can I love when I'm afraid to fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands. Boris, Amazon,
can't explain to you what an honour it is to have been invited to wed you and host this ceremony. Touched beyond all belief. Boris, Amazon, c'est un immense honneur d'avoir été invité aujourd'hui, de vous marier et d'être témoin de cette magnifique cérémonie. Les mots me manquent pour vous exprimer à quel point je vous suis reconnaissant de m'avoir choisi pour ce rôle. I respect you on so many levels. I love the people that I met such a long time ago, and to see two totally different people standing in front of me, two people that have grown and changed together, become such fine specimens of humanity. Je vous respecte profondément et vous aime d'un amour fraternel. Parmi toutes les choses que je respecte, il y en a une qui me touche personnellement. Il s'agit de votre décision partagée d'avoir cherché à vivre votre vie. Une décision que peu de gens ont le courage de faire, sacrifiant la richesse matérielle et le luxe pour vivre une vie, trouvant ses fondements dans la créativité, la spiritualité et l'amour. To choose this location, come to the hospital and have the ceremony here, see your beautiful mother, and get to see the happiness on your face and the love in your heart as you're being married to this beautiful, beautiful Amazonian princess from Panama. Et Ouais. quelle décision magnifique de se réunir dans cet hôpital en présence de l'héroïque mère de Boris. Florence peut aujourd'hui voir le bonheur sur le visage de son fils et l'amour qui a rempli son cœur alors qu'il se marie avec cette magnifique princesse amazonienne de Panama. For you to shave your head, not just to support your mind in your battle against cancer, but also to show your oneness, to show a love which transcends physical appearance, goes beyond that to purely soul connection. Votre initiative de vous être rasé la tête pour la magie de la cérémonie d'aujourd'hui est un geste magnifique dans tout ce qu'il symbolise. Montrons aussi bien votre soutien pour Florence et son combat contre le cancer, mais également votre unité et votre amour transcendant l'ego et les apparences physiques, révélant un amour pur entre deux âmes. But before I can wed you, you must make some promises. And before you answer them, be sure that you're true in your deepest heart, with the utmost sincerity. Mais avant que je ne puisse vous marier, il y a un certain nombre de promesses que vous devez faire. Vous allez faire ces promesses avec toute la sincérité et l'amour de vos amis. With each of these candles representing their individuality and separate lives, Ici et moi-même allons maintenant allumer les bougies symbolisant Boris et Amazon en tant qu'individus indépendants. now bring those two separate flames together Il est maintenant temps de rapprocher ces flammes pour allumer la bougie centrale, représentant leur union et leur amour. to represent the unity and the coming together of your lives. There's a lot of things I have to say to you. I am so grateful to be here with my family and my friends, ma maman que j'aime, and with you to share special moments. It means a lot to me to get married to you. This is really, if I go back in my life 1 year ago, this is something that is unexpected. A little more than 1 year, my life has been turning around and I've been growing a lot thanks to this man too, Louis. Thank you. 1 year ago, I started to travel and I decided to go to Latin America. Thanks to Philip, who's been telling me stories about Latin America and I really wanted to go there. Merci Philippe. And I decided to go there and I go without any ideas of what the fuck I'm gonna do. And I met this guy. He helped me to go on the right path. You were crazy, but you were the greatest friend ever. Thanks to you, I live some stories and I get to grow. And finally, when I arrived in Panama, I met you, Amazon. I met you, I was
in the old city of Panama, and I saw you, and you smiled to me with the most beautiful smile I ever seen. And I smiled back to you. I felt love. You feel that since I've been with you for 11 months now, I've just feel love with you. We have been through a lot. We've been in a lot of beautiful things. We've been in a lot of places. We've experienced so many stories together. So many emotions with you. So many beautiful moments and some difficult moments that we always pass together. And we arrived to this day in the hospital with my mom that I love. Finally, we're gonna get married today. I took a decision 8 months ago. I decided to take my life and to do what I want to do, what I want to be, to be the person I want to be. And I decided to go to Panama to live with you. And I decided to live with you and your babies, Dylan and Keanu. They are your children, but I consider them mine also. I adopted them spiritually. I am glad to have this family with you. I love it. And soon, we are gonna do some trading with the Cigüeña. Because we want to have a baby together. So many projects. This one is the most beautiful. I love you, and I promise you my love. I love you because you are the most perfect woman and spirit I ever seen. You are beautiful in all the ways. You are beautiful inside, and that's what matters the most. Even without your hair, you look great. You are so beautiful in every sense. I really love you. And I want to tell you that I will never get bored of you, because if I would get bored of you, it means I would get bored of being with myself. Because you and I, we are one. Je vais jamais m'ennuyer d'être avec toi. Si je m'ennuie d'être avec toi, ça veut dire que je m'ennuierai d'être avec moi. Parce que toi et moi, nous sommes qu'un seul. Je t'aime. I love you too. I want to make a promise in front of your mom. On va faire une promesse. Je veux te promettre en face de ta mère que je serai là pour toi, pour le meilleur que pour le pire. Tu as ma fidélité et mon respect. Grâce à ta mère, tu es devenu un mari génial, le meilleur de papa, et je lui en serai reconnaissante que je m'aime. Je te veux pour mari jusqu'à ce que l'amour nous sépare. Je t'aimerai toujours. Je t'aimerai toujours aussi. By the power vested in me, the power that runs through my veins, that surges through the sun, by the power that permeates the moon, the birds, the bees, and the butterflies, and by all is, was, and ever will be, and once you man and wife, you may now kiss the bride. Maintenant, embrasser le bain. Dis-moi princesse, n'as-tu jamais laissé parler ton cœur? Je vais ouvrir tes yeux aux délices et aux merveilles de ce voyage en plein ciel au pays du rêve bleu, ce rêve bleu. Quiero contarle, mi hermano, un pedacito de la historia nuestra, caballero, y dice así.
llaman Romeo. Es un placer conocerla. Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, ábrete, no vas conmigo. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y la regla es que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda me darías el derecho a medir tu sensatez, poner en juego tu cuerpo. Si te parece prudente esta propuesta indecente. A little bit of Monica in my life, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita. Oh putain de bordel de merde. Attention hein, cette femme c'est la mienne. Je suis montée trop haut, allée trop loin. Je ne peux plus retourner. Un rêve bleu sur les chevaux du vent, vers les horizons, sur la poussière d'étoiles, naviguons dans le temps infiniment et vivons ce rêve merveilleux. Así que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar, la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, la vida es un carnaval y las penas. Garrote, garrote, garrote chiquito y grandote, para todos los soldados de México. Ay, no mames. He conseguido ser dos veces para ver si así el garrote funcionaba. Sin preocupaciones, fallaron mis intentos, además que jugueteaba, ahora me quedó como que se acabaron por andar de loco. Can you somebody capture that beautiful smile? Todo aquel que piensa que la vida es desigual, tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piensa que está solo y que está mal, tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien.
Atena mechi ho yano hene yoa. Ashiya che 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 lo. Wane wachi lo. Ate homa kiyayo. Wane wachi lo. Ate homa kiyayo. Wane wachi lo. Ate yano hene yoa. Which your name, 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 Chokoki, hello, no more watching, no name, which your name, which your name. Which your name, which your name, which your name, Chokoki, hello, no more watching, hello, no, Écrire une chanson paraît bien dérisoire pour combattre le démon qui attriste ton regard. Je suis si impuissant, ronge mes ongles jusqu'au sang lorsque je ressens que tu souffres ma maman. Moi qui suis ton gamin, moi qui suis ton petit roi, agrippe donc ma main, ensemble on se battra face à cette maladie qui te touche, te meurtrit. Forcé, je te maudis, toi le voleur de vie. Coule sur ton visage des larmes de rage, des perles de courage. J'épuiserai mes prières, je t'aime ma mère. Mes yeux je t'offrirai pour aveugler tes peurs, mais si je le pouvais, je porterais ta douleur. Toi pleure tout bas, le ciel est colérique. Tu es l'ange qui se bat d'une manière héroïque. Ne perds pas le sourire, car maman tu es belle. Que j'aime t'entendre rire, ton visage s'étincelle. Et tu oublies alors dans ces trop brefs instants le mal qui ronge ton corps, cette guerre du présent. S'écoule sur ton visage des larmes de rage, des perles de courage. J'épuiserai mes prières, je t'aime ma mère. L'espoir est ton nom, même si tu doutes de toi. Tu défies la raison à chacun de tes pas. Une grande fierté m'anime quand ta vaillance emporte des batailles même minimes. Oui ma mère tu es forte. Écoute cette chanson lorsque tu n'es pas bien, car je chante cette chanson, mon cœur contre le tien. J'ouvre au monde ma voix de ces proses que je sème. Une phrase résonne en moi, elle dit maman je t'aime. S'écoule sur ton visage des larmes de rage, des perles de courage. J'épuiserai mes prières, je t'aime ma mère. Je t'aime ma mère. Je t'aime maman. Maman on t'aime. Je t'aime maman. Je t'aime très très fort. Je t'aime. T'es forte, maman. T'es belle. Toma, por favor.